prosiect iechyd meddwl ddifu-ddifu lle da ni'n mynd mewn i ysgolion uwchradd am ta 3 diwrnod a da ni'n gweithio pobl ifanc i ddangos iddyn nhw sut i ddefnyddio y celfyddydau i allu cadw'n meddwl yn iach. Ni wedi treulio 3 diwrnod efo disgyblion blwyddyn 8 yn Ysgol Ardudwy. Da ni wedi defnyddio bob math o gemau, bob math o tasgau fach creadigol. Lot o'n nhw jyst yn hollol syml er mwyn dangos iddyn nhw bod defnyddio'r celfyddydau yn ffordd iddyn nhw gallu un o'i ymlacio'r meddwl neu cael gwahanol deimladau allan ar bapur a mae wedi bod yn briliant. Dwi'n dysgu fod o'n well rhoi dweud wrth pobl beth ti'n meddwl na cadw ti fewn. Da chi'n lle rhoi ti'n adeg chi'r papur yn lle byn nhw i'r actual pobl. So, yn y celfyddydau, da chi'n mynegi chi'n, dyna byd i pwrpas celfyddydau. Awer iawn o bethau diddorol yn lluchio problemau, sefyllfa adreri cymdeithasol, pethau sydd yn iawn neu ddim yn iawn yn yr ysgol. Mae'r celfyddydau yn cyfrwng da iawn i wneud hynna. Felly mae rhoi y cyfle i blant i wneud hynna, dwi'n credu, ydy'r cyfle perffaith i ddefnyddio'r celfyddydau am y rhesymau celfyddydol, ond hefyd am y rhesymau cymdeithasol. Sa chdi'n mynd â un peth o yma, be fysa hwnna? I parchu pobl mwy ac trio nabod pobl gwell cyn dwi actually nabod nhw. Fydda ddim yn colli tymper a jyst meddwl am beth i fi cyn ddiddi neb arall. I learned that I can talk about my feelings and stuff. Mae'n ddim i teimlo am teimlo da pobl eraill gyntaf cyn ddiddi neb arall.